Lai babini juo Abang Boni, oh kini lah gaek, lolok mambuek, oh angko limo, otak. Waalaikumsalam semua. Di Pilandang Etek. Dek antu barikek dan mak itu bana, mancaliak bantuak urang ka kakuian. Oi, bacarai banyak nan takana, basuo indak oleh kakatoan. Oi, bacarai banyak nan takana, batamu indak bakatoan. Ah, ayo, kita tahu lihat pasan Bang Boi. Bapantun Bang Boi ciek, ya. Batang Tabik Sungai Kamoyang. Ison buncik batang karengkang, ya. Baitu pasan Bang Boi gadang. Ayo, Bang. Ah, lah. Batang Tabik Sungai Kamoyang. Batua lah. Dalam daerah Limo Puluah Koto. Awak lah gaek di surang. Iya. Rasian buruak acok tibo. Indak babini sampai tuo. Ah, iyo tu. Oh, ah, jadi bunyi. Kenal dah lo. Langkisau. Langkisau. Selamat malam semua. Lah lamo etek dah selamat malam semua dari Langkisau. Cuma saketek pasan Langkisau ka Bang Boi. Indak piti 2000 masuak ka Bang Boi. Manganyek, ago, aduh. Kato mano kato awak limo puluah ni? Awak bengkok itam je lah, yo. Itu kecek sasek kalau tu. Kalau 50, gigi pakai belikinan ciek tu. Yang buat tu kandung. Iya, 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 iya. Kau bengkok itam dia. Ulang, kata Son. Ibu bengkok itam itu. Sasek tu ada siapa tu? Selamat berbulan semalam suntuk. Sidang jantung beringin semalam kini, ya. Ambo. Di Piladang dan di Piladang. Di Piladang. Sauak. Lupo mungkin sauak di Langkisau, yo. Mungkin di Langkisau Pagarau Baru mungkin, yo. Anak baduo ko ciek, yo. Ndak pandai saketek alai sajo manyapo Langkisau tu, yo. Ha? Ya. Pagarau Baru ni baru kalabiak, yo. Agiah sauak, lagu tu panjang. Dan sebentar tadi baru tibo, para paguru kami nan di lua, silakan marapek. Kursi kito dalam kosong tu, yo. Oke, Bapak Ibu kosong tu, pokok kosong, yo, silakan marapek. Lanjut, Pak. Abang Langkisau mak lai datang, dek lamo ragu, dek banyak lupo. Payah lai abang tingga batinggang, nan dek ingat dia bagi jua luo. Na, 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 na. Ona malang bona, ona si ambo. Hai, makanlah, makanlah, alah dibari. Iya, ayam makan rendang duo. Pangasuan bana niat hati. Janji doa awak adiak tanah duo. Ado makan dek urang. Oko kini, oi, subo ilak lari. Di Padang Siantah dari Piladang. Di tangah padang. Tangah padang. Disuruah Ison ka Bukittinggi, Ison taruih ka Padang Panjang. Wak suruah Ison babini, Ison katuju marando tagang, yo. Dari Bang Oi nan ka buek gadang, yo. Ha, agiah Ison, yo. Lah bapanjang lagu dek Raja Duduak, baitu ona samalam ko. Rancak ado satu jago nan babuak, tak basalimuik angin juo. Dek urang karak kaliang bamakan. Bapasan Langkisau kabake Sauak. Sauak, alah lai Sauak naiak, yo. Ha. Agiahlah mikrofon ka Eka Patai, yo. Pasan Langkisau. Agiah ka. Kalau bamakan lai di Langkisau, awak bagurau samalam ko. Tanpa pulo di pangka tarapau, dek mandanga mati dulu inyo. Oi, bapulo di pangka tarapau, dek mandanga mati dulu inyo. Oi, bakata di bari Langkisau di maduduaknyo, kok lai dalam ati lai gantong lamo-lamo. Urang bapacu dah, pakai apo, ha, baca lagi nyo, yo, tu, ha. Kartu minta lagu dah. Bapasan Langkisau kabake Eka Patai. Kan di muko Langkisau duduak tu, nak jaleh mancaliak Eka, baitu bana jalehnyo, yo. Barek, Pak, barek, barek, barek. Agiah tai, pasan Langkisau, yo. Baik, Langkisau. Siapa nan duduak di muko? Elok basalam nak jaleh malam titi. Denai babari denai anu sajo. Iyo jo urang muda bajanji. Denai babari ondeh anu sajo. Iyo jo urang muda bajanji. Langkisau. Bapasan Langkisau ka Eka Patai. Eka Patai tu bana nan maagiah arok Langkisau sabananyo. Tapi kok dek rindu jo urang Sungai, urang Sungai Patai mah, mangko didadak urau ka tangah padang ko, yo. Baitu pasan Langkisau. Agiah tai, yo. Iyo lai udah baragak, baa dek indak basalam bajajako. Oi, Pulo baliak. Son, iko dalam ndak bagurau lah. Ingin taragak basabok di Son. Ingin taragak Datuak Mariang, jo Rina Sungayang, Eka Patai, jo Kamarudin Tukang Saluang, sadonyo bah, yo. Mangko marangkak-rangkak bengkok itam ko je, yo. Lanjut, Son. Bawa bengkok itam di dalam batu. Lai ado juo mak nan taragak, syukur alhamdulillah rabbil alamin. Kok indak namuah indak jo awak, cari sajo lah di awan bila pria lain. Abang bo iyolah jaleh kulik itam, nan baminum kopi itam pulo. Di bawah ado baindak ka damam, tambah panjang suik nampak dek ambo, Bapak. Hah, tadi. Wah, iya. Hah? Saketek pasan Bang Boy ka tukang kopi. Lupo tukang kopi maambiak gulo ndak? Ndak manih kopi nan Bang Boy minum doh, yo. Bapasan ka tuan rumah, mintalah teh manih ka Bang Boy. Tapi urang ndak palaki mantan tu.